Welcome to Life with No Filter podcast dengan gue Andres WB as your host. Now let's welcome our amazing guest. Sit back and enjoy. Halo guys, selamat datang di Life with No Filter podcast. Hari ini gue kedatangan guest yang cukup keren dan di usianya sangat muda. Dia produktif sekali menurut gue gitu loh, dan energetic. Thank you. Ini tanpa panjang lebar langsung aja Jacqueline Jack Gani. Oke, Jacknya itu middle name-nya. Halo Jacqueline, apa kabar? Baik sekali. Baik sekali. Oke, buat yang belum kenal Jacqueline, gue ketemu Jacqueline tuh virtual. Ketemu virtual maksudnya gue nemu dia di Instagram. Iya. Dan gue sangat amazed dengan postnya dia, dengan highlight story-nya dia yang dia post di Instagram. Gimana tentang dia body transformation-nya dia, gimana dia menginfluence orang untuk bisa stay active, work out, dan juga yang paling menarik yang bakal kita bahas tuh di flexible dieting-nya sih. Gitu. Jadi gue kayak so singkat aja nih, sisanya bakal dari Jacqueline. Jadi Jacqueline ini dia sih yang dari gue baca, dia bisa dibilang makan apapun yang dia suka, ya, tapi tetap keep track di berat badannya and everything. Yes. Gitu. That's why ini namanya flexible dieting, which is ini konsep yang menurut gue sangat amat bagus. Oke, gue nggak panjang lebar lagi, gue langsung ke Jacqueline. Apa kabar? Baik. Nervous sebenarnya. This is my first podcast ever, so thank you for inviting me though. Thank you udah Such an mau honor. sempetin waktu kemari. Thank you. Lagi sibuk ngapain aja selain ngangkat beban tentunya? Jadi kemarin ini gue sebenarnya lagi kuliah ya. Gue semester 5. Kalau di in terms of Indo ya semester 5. Yeah. And sekarang lagi libur, so enjoying my time, fully focusing on powerlifting and lifting weights. Oke. Lagi libur semesteran? Iya, Oh, oke. Kapan mulai lagi? Januari tahun depan. Ya. Kuliah di mana, Jack, sama ambil apa? I'm taking online classes from Seattle University, dari Seattle ya, itu di Amerika. And tadinya tuh gue sebenarnya major business, tapi gue kan tadinya tuh ngambil gap year ya, sempat ngambil gap year hampir 1 year. And during that gap year I decided, kayaknya gue pengen ganti major nih ke kinesiology. Jadi kinesiology itu lebih related to my passion right now, which is lifting weights. Jadi kinesiology itu the study of human movement. Wow. Oke. Jadi lu benar-benar deep true banget nih sekarang ya. Yes. Nggak main-main nih. I wanna learn more. Alright, that's nice. Oke, gue pengen tahu about your fitness journey. Bisa gue bilang fitness journey ya? Iya. Alright, oke. Awal tuh gimana sih sampai lu kayak decide untuk gue kayak mau hit the gym nih. Gitu. Awalnya gimana? Jadi gue tuh waktu itu mulai nge-gym itu di umur 15. 15? Umur 15. Oke. Jadi umur 15 gue tuh beratnya 70 kilo. Dengan tinggi yang lebih pendek slightly ya. Gue dari SMP 2 gak numbu-numbu lagi segini aja. Gak makin tinggi. Jadi gue 70 kilo di umur segitu. Dan di lingkungan gue, di environment gue tuh bisa dibilang the fat girl in the group. Jadi kayak teman-teman gue kayak kecil-kecil, kurus-kurus, skinny-skinny. And itu kan lagi zamannya puber ya, zamannya kita mulai lebih aware tentang how we look and how people perceive us gitu. Jadi gue mulai insecure tuh di situ. Bukan cuman karena lingkungan gue kurus-kurus, tapi karena setiap family reunion, you know, in Indonesian culture itu common banget, kayak lu lagi reuni keluarga, entar ii lu, tante lu, om lu kayak lihat lu kayak Jacqueline kayak gendutan nih ya gitu loh. Kayak gak ada hal topik lain yang better to discuss gitu loh. Kayak langsung talking about body weight. And orang tua gue sendiri pun mulai prihatin ya. Karena not only was my body weight unhealthy, gue juga gak aktif gitu loh. Jadi bener-bener kerjaan gue ya, I was a couch potato banget lah. Bener-bener nonton K-drama doang seharian, duduk gak gerak sama sekali. Terus I was kind of like flexible dieting back then. Karena gue makan apa aja senak jidat gitu. Tapi terlalu over the limit. Maksudnya apa? Kayak gue tuh sehari bisa minum manis 2 kali sehari. Dan gue tuh orangnya rakus dulu. Gue tuh kalau pesen di Starbucks gak mungkin pesen size lain selain venti. Oke. Dan itu bisa 2 kali sehari. Go big or go home ya? Iya. Mau pesen boba pasti large. Pesen makanan di restoran gak mungkin pesen yang regular. Pasti pesen size paling gede. Padahal badan gue segitu-gitu aja dan aktivitas gue low banget gitu. Gue makan ikutin porsi bokap
pesen nasi 2 porsi, gue ikutin. I was like kind of karena dulunya tuh gue pernah ada history susah makan, gak nafsu makan. Jadi the moment I started to like nafsu makan gue mulai ada, kayak at the same time jadi malah terlalu rakus gitu. Yeah. Oke. And then di umur 15 lu start hit the gym tuh lu berarti ke gym like gym di mall gitu. Iya. Ya commercial gym ya kita sebutnya nggak salah ya. Yes. Iya commercial gym dan itu didukung sama parents lu. Rada didukung, rada enggak. Jadi nyokap gue itu sebenarnya skeptik banget sama cewek yang angkat beban. Banget. My first gym membership, I had to cry to get it. Literally, gue di gym, gue kayak udah ngomong sama salesnya and all. Kayak gue udah excited banget nih, wah kayak ini jadi nih, akhirnya gym membership nih ya. Tapi no, kayak my mom was kind of skeptic. Kayak karena gue ada, apa ya, dulu sebelum I found the gym, gue tuh orangnya gampang banget bosenan. Gue tuh dari kecil dilesin berbagai macam alat musik, olahraga. Gue tinggal gak pernah ada something yang gue commit tuh. Bener-bener gue les berenang 2 tahun ya karena dipaksa, abis itu stop. Les piano 3 tahun stop. Les biola sebulan stop. Drum waktu itu 2 bulan stop. Gitar 3 bulan stop. Semua stop gitu. Bulu tangkis segala macam pernah gitu. Jadi nyokap gue tuh capek. Dia tuh ngerasa kan gym di Indonesia itu apalagi kalau yang komersial sistemnya lu komit kan. Iya, kan? setahun gitu. Setahun. Nah, nyokap gue nih jadi skeptis banget. Lu yakin lu bakal pakai membershipnya? Dan I've never been able to prove that before gitu kan. Selama ini gue selalu tinggalin semua hobi yang I try. Jadi ya udah. After crying, nyokap gue mungkin kayak kesian lihat gue nangis gitu, kayaknya nih anak kali ini beneran serius deh. Ya udah deh dikasih gitu. So my first gym membership was actually deket banget dari sini, Gold's Gym PX Pavilion. Alright. Terus lu pas start gym like lu pakai PT or lu learn it by yourself atau gimana? Pertama kali gue masuk gym itu dapet free trial PT. Tapi setelah itu gue nggak langsung pakai PT. Karena gue emang apa ya, lifting weights itu buat gue dari dulu emang always something yang I'm curious about dari kecil. Oh ya? Kayak gue umur 5 nih, kita lagi jalan-jalan keluarga, bokap gue tuh emang orangnya suka olahraga, tapi gak suka lifting weights, sukanya cardio. Setiap kita jalan-jalan dia pasti nyari hotel yang ada gym. Jadi kalau dia lagi treadmill, gue biasa malah angkat besi itu, masih bocah. Iya. Serius. Gerakan apapun aja gue lihat, kayak gue pernah lihat orang bicep curl misalnya di TV ya, gue ikutin. Jadi I've always been curious about what lifting weights is. Jadi pas gue baru mulai nge-gym, itu gue langsung bener-bener do my own research, do my own studying, bla bla bla, nonton YouTube, baca articles and stuff, and try to learn as much as I can by myself. Tapi ada juga gue sempet coba pakai PT, soalnya PT tuh mahal banget loh per session. Bener. Dan gue tuh orang yang suka nge-gym, jadi gue nge-gym bisa 5 kali seminggu. Kalau gue 5 kali seminggunya pakai PT, terus ya lu kali lah tiap minggu, itu mahal banget. Dan PT di commercial gyms menurut gue overpriced banget. Jadi gue sempat pakai PT tapi cuman 8 session kalau gak salah. Abis itu gue kayak no, I don't like this. Like bukannya gue so pintar atau apa, cuman pas gue pakai PT tuh mengarah lebih ke cardio workoutnya. Jadi kayak I don't feel like this is what I need to do to get me towards my goal. Jadi gue kayak nah kayaknya stop. Jadi gue decide to follow a program instead. Gue beli program gitu. Yang tentang lifting weights. Oh oke. Jadi emang lu dari awal lu tahu kalau passion gue kalau olahraga tuh di lifting weights. Lu belum mungkin passion. Lu mungkin lagi curious dulu. Iya curious banget. Curious dulu. Abis itu dari itu baru lanjut ke menjadi passion sekarang. Alright. And then kan lu bilang kalau gue tuh dari kecil dilesin ini, dilesin itu tuh gue bosan. Alright. Pernah nggak lu bosan weightlifting gitu? Dan kalau pernah kayak lu gimana cara ngatasinnya gitu? Pernah, tapi biasanya gue bosen sama weightlifting itu lebih karena progress gue lagi stuck. Misalkan di gerakan bench, gak naik-naik angkatan gue gitu. Itu biasa gue mulai bosen ya. Tapi biasanya sih what I do kalau gue bosen, I just switch it up. Kayak misalkan gue liat program gue. Kadang bosen itu bisa terjadi juga karena ya program gue udah like 4 months, itu aja exercise-nya. Jadi kalau bosen paling gue tambahin exercise baru, atau yang gue pernah lakuin itu in the past gue take a break from following a structured program, terus ikut kelas aja for like a few weeks. Tapi habis itu I'm just naturally excited and hyped up to go back to the gym gitu, malah kangen gitu. Oh oke. And then
kayak lu bilang kayak parents lu awalnya nggak ngedukung lu untuk dukung lah setengah-setengah untuk lu kayak daftar commercial gym awalnya ya kan, and then you have to cry about it and everything baru akhirnya oke didaftarin gitu. Nah sekarang kan lu nge-gym di rumah ya, Iya. ya kan, you bought your own equipment and stuff kan, ya kan, and then dengan kayak transformation lu sekarang gitu, kayak parents lu masih ngedukung apa enggak, maksudnya kayak masih setengah-setengah ngedukung apa udah bener-bener ngedukung banget atau gimana? Jujur gue bingung. Gue bingung karena mereka itu kayak setengah ngedukung, setengah gak ngedukung. Oh masih? Kayak mereka tuh selalu tiap hari nih. Ini hampir tiap hari nyokap gue bilang, aduh Ci, cewek tuh gak bagus angkat berat-berat, tau gak? Belum lagi nenek gue kan sekarang tinggal di rumah. Nenek gue, aduh nih kamu lihat tuh, dia setiap lihat orang konten di TV dia tunjuk, pasti dia angkat beban. Gitu. Kayak buat bilang ke gue kayak, ini lu jangan angkat beban, ntar lu jadi konten gitu. Ya kan enggak gitu ya, itu mitos gitu. Jadi mereka tuh selalu like remind me on a daily basis, kayak menurut mereka angkat beban tuh gini. Tapi at the same time mereka juga support me in a way, soalnya misalkan gue bilang, ma aku boleh gak beli alat gym ini gitu-gitu, mereka masih supply gitu. And like when I'm working out, it's not like mereka kayak take my rights away from me from doing what I love. They allow me to just work out gitu. Cuman ya that skepticism masih ada. That reminder kayak kamu, aduh kan gue ada grup keluarga ya. Zaman sekarang kan nyokap bokap gitu udah mulai lebih update sosial media. Setiap ada video kayak orang habis deadlift pingsan, mereka kirim ke gue. Pasti lagi angkat beban fail, bebannya ketiban atau apa, mereka pasti kirim gue. Itu benar-benar grup keluarga tuh penuh dengan gym fails. It's like they're looking for it more than I myself gitu. Bisa jadi kumpulan gym fails ya, yang ada di Instagram justru. Iya, kayak ada aja video mereka ketemu gitu. Bingung juga gue dari mana. Oke. Terus like you said kan, maksudnya dengan mungkin nyokap lu bilang kayak, aduh cewek nggak bagus angkat beban gitu. I mean kayak cewek bagus, society juga sering bilang kayak, oh cewek bagusnya udah slim aja, jangan muscular or something like that gitu. What do you feel towards it? Atau ya ketika nyokap lu ngomong itu, apa yang lu rasain? And what you say to them maybe? Jujur dulu gue baper banget. Masih kecil tuh baper banget. Setiap gue ngomong gitu langsung kayak mau marah gitu. Tapi as I get older and as I get deeper into lifting weights ya, gue mulai nyadar ya udah gitu, soalnya emang everybody's beauty standards tuh subjektif banget gitu loh. Kalau di luar sana udah lebih normal kan, dia cewek muscular, like look at CrossFit athletes, weightlifting athletes, malah udah banyak mulai banyak ya cewek-cewek yang mulai like that aesthetic gitu. Malah mereka inspired by those kind of physiques gitu. Cuman di Jakarta, di Indo specifically atau di Asia emang masih kelihatan serem gitu mungkin. What I think ya, gue percaya sih society is progressing ya. Kayak sekarang jujur the way I see it, it's getting better compared to dulu. Kayak cewek-cewek udah mulai lebih gak takut angkat beban, udah mulai lebih tahu benefitsnya angkat beban itu apa. Karena benefits angkat beban buat cewek itu sebenarnya banyak banget. Apalagi cewek-cewek ya, kalau kalian suka makan, angkat beban is probably the best hobby you should start doing. Kayak like honestly kalau lu suka makan, that's the way. Preach. Okay. That's the way. Yeah. Oke. And then like you said kan, kalau lu suka makan, angkat beban, that's the way, right? Nah, berarti gue mau langsung loncat nih ke flexible dieting itu dan workout routine yang lu pakai gitu kan. Nah, boleh gak sih lu kayak tahu kayak sebenarnya diet yang bener tuh gimana sih? Karena kan there's a lot of myth di masyarakat dan everything, kayak kalau gue misalnya even kayak teman-teman gue aja atau apa, kalau lu ketemu orang kalau cewek diet biasanya dietnya nggak makan, ya kan, kayak kok nyiksa diri gitu loh, dietnya oke, gue no carbs, gue no sugar, ini itu, sedangkan kalau gue lihat lu flexible dieting, man you can eat everything that you want, right? Gitu, makanya dan kayak ini bertentangan banget gitu loh. Jadi boleh nggak kasih literasi ke audiens kita kayak apa sih diet yang bener tuh gimana sih? So menurut gue gak mau terlalu pro flexible dieting juga just because I'm a flexible dieter. Menurut gue diet yang paling bener itu the diet that you can keep for life. Jadi kayak sebelum jumping on a diet, tanya diri lo gitu, bisa gak nih gue sampai umur 90 gue masih makan kayak gini? Bisa gak sampai umur 90 gue gak makan nasi gitu loh? Is this sustainable? Kalau lo bener-bener cinta banget sama nasi putih, which is normal banget ya in Asian culture, kita emang grow up makan nasi. Kayak kalau kita makan tanpa nasi tuh not considered a meal. Kayak gak makan. Iya kayak gak makan kan. Jadi kayak
Menurut gue diet yang paling bener itu diet yang lu bisa keep for life, yang gak bikin lu destroy your relationship with food. It can be anything sebenarnya, gak usah flexible dieting. But for me, I've tried other diets and flexible dieting happens to work for me. Soalnya gue suka banget makan. Iya kan, soalnya kan banyak kayak orang-orang kayak bilang, gue pengen nih, goals hidupnya adalah kalau yang suka makan, gue pengen makan banyak tapi gak gendut. Iya kan, that's what semua orang ngomong gitu, yang semua orang mau. Now, this is flexible dieting untuk bisa menuju ke sana, ya kan? Can you elaborate kayak flexible dieting itu kayak apa sebenarnya? Oke, jadi flexible dieting is basically just like any other diets. Bedanya flexible dieting with any other diets, itu flexible dieting itu you don't see any food as good or bad. Jadi with other diets, misalkan keto, carbs is demonized in keto diets. Kalau paleo, processed foods are demonized, ya kan? Kayak paleo itu lu fokus on whole foods gitu. Keto lu ada jatah, lu nggak boleh lewat segini lah karbohidrat lu dalam sehari. Kalau flexible dieting, no food is out of limits. Any food you can consume. Yang penting muat di jatah kalori lu dan makronutrisi lu. Tapi ini gue harus emphasize ya, penting buat kalau lu pengen be a flexible dieter while still staying healthy, it's good to ensure that walaupun lu tetap boleh makan apapun yang lu mau, you still focus on getting most of your foods from real foods, nutritious foods of course. Iya. Kayak gue personally gue follow rule 80-20. Jadi 80% of my calorie budget, calorie allowance for nutritious foods, 20% terserah. Martabak, donat, apapun muat gitu. Alright. Terus kayak kenapa flexible dieting ini gue baca di Instagram lo udah lu post kan, flexible dieting change your life. Yeah. Right? And then there's a lot of story about it. Can you tell us about that story? Oke, jadi jujur ya, first things first, flexible dieting itu is not the same as tracking calories. You can track calories and still do any other diets, okay? But in order to do flexible dieting optimally, you have to track calories. Karena kan it's harder to guess the nutrition in processed foods ya, lebih susah gitu buat to know the portion sizes. Yeah. Jadi penting kalau lu mau mulai flexible dieting, emang lu awal-awalnya harus nimbang and stuff like that. Tapi bukan berarti nimbang itu cuma buat flexible dieting. Sebenarnya tracking macros can be applied to any other diets. And if you wanna lose weight, if you wanna guarantee that you will lose weight, emang tracking itu penting ya untuk untuk cari kebutuhan individual lu masing-masing. Yeah. And sorry, I went out of topic. No, it's okay. So flexible dieting changed my life because gue dulu pas awalnya gue mulai diet, itu gue juga ikut percaya dengan mitos-mitos yang terkenal nih di daerah sekarang. Kayak gue dulu timbang garam, gue dulu track garam, karena gue kira garam bisa bikin gue gendut. Gue sampai ukur nih, kan pas gue lagi diet tuh bener-bener most of my meals were cooked at home kan. Gue suruh mbak yang masak gitu, karena gue lagi sekolah juga sih bukan. Jadi kayak, mbak makanan aku hari ini pokoknya garamnya gak boleh lewat segini ya. Gue ditakerin tiap hari ada tuh. Jadi untuk semua makanan gue garamnya gak boleh lewat segini. Karena gue takut banget sama garam dulu. Terus tiap gue makan nasi gak boleh nasi putih, nasi merah. Padahal gue udah tahu tentang energy balance. Tapi gue belum percaya kalau masa sih sama aja. Gue masih belum percaya flexible diet. Jadi I was tracking macros but I wasn't flexible dieting. Dan it worked. I lost weight of course karena gue dalam kondisi caloric deficit. Tapi yang gue sadar itu setiap gue mau keluar sama orang tua atau keluar sama temen, mau nongkrong, mau jalan-jalan, mau makan di restoran luaran, gue jadi develop this food anxiety. Jadi takut mau pesen apa. Kalau di menu gak ada yang sehat, I'd rather not order daripada order gitu loh. Karena gue takut jadi takut sama makanan gitu. Kayak gue lihat gue makan martabak, which is my favorite food in this whole damn world. I have a special highlight for martabak in my IG, because it's my favorite food. Gue lihat orang makan martabak tuh gue cuma bisa liatin dulu gitu kayak. Karena I feel like kalau dulu karena gue belum percaya tentang flexible dieting, kayak gue kira kalau gue makan martabak, my body will
instantly convert that martabak into fat, padahal enggak. It's much more complex than that gitu kan. Jadi because of that strictness ya and restriction, kayak gue lihat temen gue makan Indomie makan ropang kok santai-santai aja, gue kok kayaknya makan makanan yang tawar banget kan, kayak lama-lama gue tuh jadi apa ya, bisa dibilang kalau gue ada opportunity buat makan something, I feel like I failed my diet, and itu yang bikin gue malah jadi binge. Iya, jadi gue inget banget sangkin gue nggak izinin diri gue makan martabak kue gitu-gitu. Pernah satu hari lagi PMS juga, jadi cewek tuh kalau PMS emang ngidamnya gila, kayak ibu hamil gitu ngidamnya. Gue ngidam martabak, terus gue kayak fuck Jack, tahan. Gue bener coba restrict myself kayak, tapi akhirnya gue kayak ya udah, lu udah berbulan-bulan juga sih gak makan martabak. I was fighting in my mind gitu ya. Udah akhirnya gue nyetir ke tukang martabak favorit gue beli satu loyang martabak alay. Oh sama. Di Tanjung Duren sama. Iya exactly, itu OG banget. Iya. Gak usah ribet-ribet Nutella gitu-gitu, udah enak banget. Dan murah. Bener. Itu bener-bener harganya tuh kayak walaupun inflasi gak naik-naik, gue bingung tuh kok hebat banget. And gue inget banget itu bener-bener saking gue crave martabak kan buka jam 4 ya biasanya. Itu bener jam 4 gue berangkat dari rumah. Bener perfect banget, baru buka let's go gitu kan, meluncur. Gue ke martabak alay, gue beli satu loyang. Plannya gue bilang, gue tuh udah janji sama diri gue, Cek, makan satu potong aja ya. Gue udah wanti-wanti nih kayak satu potong aja. Terus pas gue lihat ya, gue udah beli, gue udah bawa, martabak tuh wangi banget baunya kan, menggoda banget bener-bener. Gue tuh selama perjalanan dari martabak alay ke rumah gue, padahal deket banget, paling cuma 10 menit, gue udah kayak aduh pengen banget parkir pull over terus mulai makan. Wangi banget, irresistible banget lah pokoknya. Nyampe rumah, nyampe parkiran, gue gak sabar sampai naik, segila itu. Kayak karena gue udah berbulan-bulan gak izinin diri gue nyentuh yang manis-manis ya, apalagi martabak favorite food gue. Jadi gue bener kayak udah gila banget, kayak it's been accumulating gitu the cravings. Gue buka kotaknya, pertama gue mulai ambil satu, first bite itu like heaven. Karena lo kalau udah berbulan-bulan gak makan martabak itu kayak wah gila, bener-bener gila ini dengan lu cerita ini kayak passion lu terhadap martabak tinggi banget, kelihatan banget. Tinggi banget, itu bener-bener makanan favorit gue banget. Jadi kalau cowok mau deketin Jacqueline, parfumnya wangi martabak ya. Martabak alay tadi ya. Jacqueline gak bisa resist pasti. Iya. It started with one bite, and gue bener-bener I feel lost. I feel kayak kalap banget. One bite turns to satu lagi Jack, ambil. Lama-lama habis bro. Satu kotak. Di situ gue mikir, wah ini gila. Gue sebenarnya sebelum habisin satu kotak itu gue udah sakit perut. Karena martabak itu berat ya, dense banget. Tapi I don't know, karena di mindset gue tuh kayak gue besok udah gak boleh makan ini lagi. Karena kan gue strict banget sama diet gue. Jadi gue kayak kalau lu gak, ayolah Jack, lu makan martabak tuh in a way kayak cuman setahun sekali. Ya udahlah. Karena gue gak izinin gue eat martabak often, jadi sekali gue menyentuh martabak, gue tuh anggap martabak sebagai apa ya, once in a lifetime treat. Gue tuh mikir kayak besok gue mati gitu loh. Jadi ya udah makan martabak sepuas-puasnya mungkin gitu, puas-puasin sekarang gitu. All you can eat. Iya. Jadi walaupun gue udah enak, itu tiba-tiba habis aja. Dan gue gak berani bawa itu kotak naik ke rumah gue, karena gue tahu itu bener-bener wah bisa dihabisin emak kali gitu. Gila kamu makan martabak atau loyang sendiri gitu. Jadi kayak I disposed that kotak of martabak outside my home before I went up. And little by little I started building this habit, ya unconsciously binge eating in most weekends. Jadi Monday to Friday diet gue on point banget, disiplin banget. Still being afraid of salt, nasi merah, no nasi putih. Tapi giliran weekend, giliran gue pergi sama orang tua, giliran gue pergi sama temen, I feel like this is the only time I get to eat all these foods. Jadi gue menggila gitu. Iya. Jadi di situ progress weight loss gue pun go into a halt. Bener-bener karena gue tuh caloric deficit Monday to Friday. Tapi giliran di weekend gue kalap. Gue bebas apa aja gue makan, gue gak ngitung kalori. Saking
gue pikir kayak I've been so disciplined from Monday to Friday, jadi it wasn't sustainable. Jadi pas abis gue lost my first 10 kilos from 70 to 60, it's been kind of like plateauing there for the next like 1 or 2 years. Karena I couldn't really sustain my diet gitu loh. Kayak Monday to Friday in check caloric deficit, tapi weekend gue menggila, dan menggilanya itu karena gue nggak track, gue nggak tahu ya, most probably lewat, makanya berat badan gue di situ-situ aja stuck gitu. Alright, what a story. Itu martabak tuh highlights of the story banget. Iya. Best food in the world. Terus dari yang before dan after, I mean before lu untuk start buat working out, dan after lu udah working out and flexible dieting and stuff, boleh tau gak sih before and after menurut lu kayak apa sih efeknya di lu gitu? First, I would say confidence. Dulu tuh gue orangnya bener-bener pas zamannya gue belum mulai my transformation, I was very insecure ya. Gue sering skip kayak kalau orang tua gue ngajak ke sini kemana, gue suka mager gitu. Karena every time I would dress up to go to those occasions, I always feel lacking gitu. Gue lihat at myself in the mirror, I don't like what I look like gitu loh, kayak. Jadi confidence gue tuh low banget, low self esteem and stuff, and walaupun setiap gue dapet kayak semacam body shaming dari teman atau orang tua, they kind of delivered it in a joking manner, I kind of feel offended, jujur aja, ya. Jadi dari situ, itu dari sisi confidence ya, like weightlifting help fix that. And not only that, gue ngerasa apa ya, me now and me then, besides the increase in confidence, is my relationship with food is so much better. Tapi ini bukan cuma karena liftingnya doang ya, but it's also because I started flexible dieting. Kayak dulu gue liat makanan tuh kalap, kayak ya itu martabak, gue kalau nggak habisin satu loyang, gue ngerasa besok gue nggak dapat kesempatan untuk makan martabak lagi selamanya. Tapi sekarang I'm very flexible. Kalau makanan tersebut muat di jatah kalori gue, and because I figured out how much energy I need, I know myself already, I figured it out. Jadi gue lebih santai gitu. Kalau nyokap gue ajak makan dimsum, nyokap gue ngajak makan nasi campur, selama itu muat dalam jatah kalori gue, ya udah sikat gitu, gas. Iya. Jadi dari sisi relationship with food, confidence, and that's the biggest thing that changed in my opinion with weightlifting, and also the community. I've made so many friends yang satu visi sama satu misi ya, in the gym and also through IG recently because of lifting weights gitu. Alright. Seberapa penting sih community buat lu? Penting banget sih. How they support you gitu? Kayak apa ya? Yes, you can do things alone, of course, ya kan. And personally, gue tipe orang yang lebih suka do things on my own when I can. Gue jarang suka minta bantuan. Tapi apa ya? Having a community is very important karena there will come times where your motivation is at the lowest and you're just uncertain about yourself. Like even though I've became more confident and stuff, and like I've grown so much in the past 5 years of my lifting journey, there are some days when I just doubt myself. And having a community, like friends who support you and stuff, who believe in you, itu penting banget ya to keep you going gitu. Alright. So what's next? Kayak dengan journey lo ini kan emang bisa di track dengan di Instagram lo kan. Tapi what's next, kayak apa sih goal akhir lo gitu dengan ini? Goal akhir gue belum tahu karena gue percaya there is no end destination. Alright. But where I wanna go, mau kemana sekarang? Sekarang, soon, I'm actually going to compete in my first powerlifting meet next year. Next January. year? Yeah. Oh. I signed up for Rawar, buat kalian anak powerlifter yang tahu ya. I signed up for the powerlifting competition. It's gonna be January 16th. So yeah, I'm 6 weeks out right now. Wow. Oke. Kok gue boleh tahu dikit ya kayak powerlifting competition itu kayak apa sih? Kayak dan lu masuknya misalnya kayak, is it like only deadlift, is it a squat or everything? Jadi powerlifting competition itu pada umumnya you're tested by the 3 main powerlifting movements, squat, bench, deadlift ya. Jadi cara menangnya itu ntar kalian bakal dihitung dari
total berat angkatan gitu. Hmm. Jadi lu squat lu berapa, deadlift lu berapa, bench lu berapa, ntar ditotalin. Hmm. Tapi kebetulan untuk meet yang gue bakal ikut ini tahun depan, karena komunitas powerlifting di Indonesia buat female-nya itu masih very small, mereka nggak divide us into weight classes. Mereka bakal hitungnya based on Wilks. Di Wilks ini some kind of formula yang lu masukin berat badan lu sama total berat yang lu bisa angkat in those 3 movements ditambah, baru ntar dapat hasilnya. Jadi based on Wilks siapa yang lebih tinggi gitu. Tapi kebetulan I'm not really sure why untuk tahun depan untuk ajang Rowar ini mereka nggak bakal adain squat, jadi cuman bench sama deadlift doang. Not really sure why. Tapi normal powerlifting meet ada 3-3-nya. Ada juga powerlifting meets yang lu bisa ikut one of the lifts only. Ada yang bench only, deadlift only, squat only ada. Tapi jujur karena it's my first powerlifting meet juga, and I love the 3 movements. It's like gue rada sedih sih squat gak ada tahun depan gitu. Padahal lately my squat's been going up. Gue lagi happy banget sama squat gue gitu. Alright. Thank you so much Jacqueline. Kayak untuk semua ilmunya tentang flexible dieting, about your journey. Tunggu, buat yang semua yang kayak mau lihat semua journey-nya dari Jack ini, boleh kasih tau Instagram lu? Okay, so you guys can follow my journey at Gains with Jack in Instagram. Gue sebenarnya juga ada TikTok, namanya Gains with Jack juga. Tapi itu masih rada sepi. I'm still working on it ya. Karena lumayan susah ya buat terbiasa dengan how you should be creating content in TikTok. Gue belum terbiasa gitu. And I'm planning to start vlogging in YouTube. Wow. So yeah, stay tuned. But if I started already, pasti namanya bakal sama, Gains with Jack. Oke. Gains with Jack ya. Semuanya lihat ke sana untuk kayak mendapat literacy about this lebih lanjut. Dan dia sering bikin Q&A. Iya. Nah, langsung tanya-tanya aja ke dia. Siap. Alright. Okay. Thank you so much. Thank you so much. Thank you and good luck buat competition lu. Thank you. You. Alright. Guys, bye-bye. See you. Stay healthy and stay safe. Bye.